Batuk. Yang pertama, siapkan serbuk buah ada sebanyak 5 gram, diseduh dengan 1/2 cangkir air mendidih. Setelah dingin disaring, tambahkan 1 sendok teh madu, aduk sampai merata, minum sekaligus. Lakukan 2 kali sehari, sampai sembuh. Atau siapkan daun saga 1/4 genggam, bunga kembang sepatu 2 kuntum, daun pokok 1/5 genggam, bunga tembelekan 10 kuntum, bawang merah 2 butir, ada 1 sendok teh, pulau sari 1 jari, rimpang, jahe 1 jari, gula merah 3 jari, dicuci, dan dipotong-potong. Seperlunya, rebus dengan 3 gelas air bersih sampai tersisa setengahnya. Setelah dingin disaring, lalu diminum. Lakukan 3 kali sehari, masing-masing 1/2 gelas.